Dar khaqler mae, elar. Aqjeq aqkeuvle maqsiq-ar lawq nyir-aq. Lawqdar nar, aqma caer yaeq yawkhof yawkhof argar ur lawq ya. Nuisiq-a laf-ir-a, nuisiq-a laf-ir-a siqnya. Mirtaq nyaef taef-aer mar ngar nawq. Ghaqshar nae terka lef lawr mqpar ghaq tsov-a nae. Tsawrhaq tanqnymr gar maqjawr khmq mir jawr taef. Ngar nawr dzaer bi-aer nya-a. Murkhoe baef lar daq nymr, tsawrhaq kuir-a lawr nyir-aq. Tsir nae ter-awq. Dzaq nyir dzaq. Dzaqdawq laer bir nan nan ba dzaqdawq dzeur taq-eu-aq. Ngaq piq 46, 40 mirpyeuf, 46, 43 jeq-awr, 43 hawqtanq dzaq. Heughaq nar hawqtanq ter-aq nga ni nar. Jov nya yawkuir mya. Nuisiq sanqkeuv. แม่บุญ กินยัง ไม่รู้วันนี้เหลือกี่องศาแล้ว เมื่อกี้นี้ยัง 10 กว่าองศา 20 ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 13 14 เนี่ยมั้ง Lar-eu deuq ni อาจจะไม่ค่อยอยากมา ก็ใช่ ก็เลยก็เชิญเฉพาะที่อะไร Aernar nan beu tanr arpaf pafma teu bawr bae dawq laer.